Нью-Йоркте енді адамды салмағы мен бойына қарай кемсітуге болмайды. Қалалық кеңес тиісті заң қабылдады. Құжат жұмысқа қабылдауда. Баспана іздеген және қоғамдық орындарда кемсітуге тыйым салады. Осыған ұқсас ереже ақыштың бір штаты мен тағы 6 қаласында да қабылданған. Тиісті мәселеге ерекше мән берілуі бекер емес. Өйткені жақында жүргізілген зерттеулерге сәйкес семіздікке шалдыққан әйелдер өзгелерден гөрі аз жалақы алады екен.